Nah, di video kali ini saya akan berbagi perawatan harian simple yang saya lakukan untuk burung cucak hijau mini saya. Nah, sebelum lanjut ke pembahasan, yuk jangan lupa di subscribe dulu Gumio channel ya lur, dan juga jangan lupa di share ke teman-teman kalian. Terima kasih. Oke, langsung saja ke pembahasan perawatan harian simple burung cucak hijau mini. Satu, mengondisikan burung cucak hijau mini terlebih dahulu. Jika kalian baru membeli burung cucak hijau mini bahan, jangan terburu-buru untuk proses penjinakan ya lur.